nok ni map mokai chung o nok no wiring khai tongo koi khotor tong nai di 1 2 3 4 5 5 6 7 khotor tongo o nok no chung wiring khai tongo no tabo tongo khai deha se manga go nai ne gana phumani oborok khai kata rok casing rok pin rok haman dok hata kono tola but asurinan bagoi phugna nango mono phugoi song ocho yang dekhe casing tola bonai yang dekhe bodok dana nango current tar dana nango yang te dawai tola but asunai panaruh hamman jago abis itu di nau bisini reaksi namjak ada iko mo paka iko ơi tao chắc cái này